La saison d'hiver, la toux, écoulement nasal tout le temps, voici une solution fiable, efficace et magique. Dans une casserole, on met 2 gousses d'ail rouge, 7 grains de dattes, un verre de lait et un poivre de Cayenne. On pose la casserole sur le feu pendant 5 à 7 minutes, puis on filtre ces ingrédients. On a un boisson chaud et épicé. Avant d'aller dormir, prenez ce boisson 2 fois par semaine. L'immunité va augmenter et la toux disparue.